ketemu lagi di channel aku. Jadi hari ini aku mau unboxing ini paketan aku. Ini. Oke, sebelum lanjut jangan lupa untuk diklik like, comment, share, and subscribe ya. Langsung aja, let's get started. Oke, langsung aja kita buka ini. Kita lepas dulu. Tidak kita keluarkan. Ini dia. Ini pakai bubble wrap lagi. Oke dah. Guys, kita buka dulu. Oke guys, jadi di sini ada dompet. Terus ada dompet kartu, ada sama tutupan mata. Jadi kita unboxing satu-satu dari dompetnya ini. Wow, jadi ini tuh kayak elastis banget. Ini ada kayak tali kalungnya gitu. Ini ada buat kartunya. Terus ada buat kayak uangnya gitu. Oke, ya lanjut yang terakhir. Ini ada dompet kartunya gitu. Ini buat kartu khusus. Ini ya, 1, 2 aja. Oke, lanjut yang lain. Ini tutupan matanya. Wow, ini bagus banget loh guys, lembut tuh. Ini juga kayak bagus banget gitu, ada tanduknya, ada telinganya. Dan ini kalau dipakai enak banget. Jadi kayak mulus gitu guys. Aku suka deh. Ini juga dari kayak sama bahannya, licin bahannya. Aku itu paling suka, kenapa aku beli ini, gara-gara bulunya itu dia kayak bagus sama ada tanduknya. Oke guys, sampai sini aja video dari aku. Jangan lupa untuk diklik like, comment, share, and subscribe ya. Dah.